Lelić, Valjevo. Ovo je okolina iznad reke Gradac, a ispred nas je vrh Markovac. Sneg se tek otopio, proleće uveliko stiže. Evo kod nas raste kleka Juniperus communis. Kratak pogled na planine. Tamo se vide vrhovi Magleša, Bačevački vis i Divčevar. Pogledamo dalje. Vidi se lepo Bukulja, Aranđelovac, Kosmaj, vrlo jasno i u daljini Avala. Kad je vedar dan, sve se lepo vidi.